Ini suara baru seperempat, seperempat bro. Malu keras-keras. Kalau full keras banget nih. Kiraan pamer nanti bro, keras-keras. Oh, bisa bilang volumenya ya bro. Halo, full volume gimana ya? Waduh. Bisa diaplikasikan dengan program lain ini. Oh, ini saya banyak. Ya pilih aja ini bro. Kecilin dulu. Nah, ini aplikasi lain. Ini baru bagus bro. Nah. Volume setengah. Cukup, terima kasih.